jotono chini Tring Bisi Ktal tai advance Christmas tai advance chini New Year ni bagai joto tiprasarok ba tipra Hasteni joto Lukurok na hambai maru phainai 21 tarik that means khana chini tiprasarok ni Tring Bisi Ktal taklai nyo Bisi Ktalo jotono kaham kurung khai pala laitung kaham kurung khai tongtung phainai Bisi rogo chung taibo chini sak kham chini kaimani bormani rok taibo kaham kaimana bagai chung diale noi aboni log loge Prabhu Jisu chini kaitor asaimani salengkha phainai 25 tarik ni December buskangni 25 tarik December ni sekangno Jisu Kristo je o hau phai tongo phainai bimi jormodi nungnai saimani no chung joto Lukurok joto church krung jaga kabangma Hasteni kabangma Lukurok no tabuk advance Christmas carol khalai prai na paithal bigi sum phai sopai laija aboni bagibo belai kana ja Puila ro kaithana hambai tai je jara carol khainai Christmas bani khainai ba joto chini Lukurok no bo belai hambai aboni loge phainai 31 tarik December ni horono chung tai waisya katal Bisi mamunai 2024 aboni pore khai chung tai 2025 ani bunai belai khani sini kapal kaham taklai bosoro watui pantui kabang phano singnai ne mani belai khano taklai mai khul hamka kabangma bial dewatawo klai huni singa se khna yapon rang pusa to kruino haipano kaham kurung malaria antri বিভিন্ন রূপ bai chini borok koborok klai kintu taklai abtiro klai dia boni boni sono ba hambai phainai Bisi 2025 o Bisi bosung kaham kurung khai chini tipra Hasteni bisa ke chini tiprasarok tongui manan bagi chung Bisi Ktalno phainai 31 tarik ni hojibur chung yasak songnai tain dino khai chung hainai Bisi Ktalno chung palai lainai loplai mung bisingtui khatung khajani bisingtui boni bagai joto tipra basna taisa belai kena hambai asuna khulumbai